Zagreb. Zagrebačke vijesti. Ja sam Ana Smrečki, lijepi vam pozdrav. U Zagrebu je završeno 6. državno kadetsko i juniorsko prvenstvo u skvošu u kategoriji do 15 godina. Pobjedu je odnio Roko Vončina, do 17 godina Martin Kegel, a Ivan Bolovčak do 19 godina. Bilo je super, stvarno. Oba dva meča što sam igrao, stvarno bilo je teško, dugo smo igrali i tako. Nije bilo lako. Prenio nam je dojmove najmlađi pobjednik Roko Vončina. Mladim skvošerima pehare je uručio ministar gospodarstva Ivan Vrdoljak, inače i sam zaljubljenik u ovaj sport. Oni imaju onaj bljesak u očima kada igraju i tu energiju koju pokazuju je fenomenalna, pa sam želio im doći tamo. Ja sam nekada igrao skvoš, sad malo manje imam vremena pa ne ide to baš tako, ali su bili super. Bez obzira na brojne obaveze, ministar je mladim skvošerima danas obećao da će se uskoro naći zajedno na terenu. O Roku ima samo riječi hvale. I biti u prvih top 10 svjetskih igrača svojih godina, to ne pada s neba, to pada samo sa velikim trudom i radom. I Roko to ima u sebi, on krasno dečko. I drago mi je vidjeti da dolaze generacije koje imaju tu ozbiljnost nastupa i odgovornost prema onom čim se bave. Roko i njegovi prijatelji s terena prvo će se dobro odmoriti, tek će onda proslaviti osvajanje prvenstva. Nakon toga ponovno kreću pripreme za brojna natjecanja koja su pred njima.